วันนี้นะครับผมก็มีตั๋วคู่2ใบ ว้าว แจกเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนอยากไปดูพี่ทาทาร้องเพลงสนุกก็สวัสดีครับแม็กซ์ครับวันนี้ผมจะมาแชร์กับเพื่อนๆวิธีการเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านเพลงวันนี้นะครับพิเศษมากๆเพราะว่าเรามี professional ในด้านเพลงนั่นก็คือพี่ทาทายังครับ All my girls, bitchy, can't change. I am sexy, naughty, bitchy me. So how should I address you in this video? P Tata or just Tata? You can call me Tata. Okay, cool. So today we'll be going over one of your greatest hits, Sexy, Naughty, Bitchy. Yeah. Okay, and which was a very difficult homework, but yeah, we'll figure it out. very controversial. So I like to get in deep with the lyrics. Actually, it's not very controversial because the thing is, I think a lot of people tend to think as this song is as I'm referring to another person, when really I'm referring to myself. So the chorus. Sexy, naughty, bitchy me. I pick my skirt to be sexy, just like my thoughts. A bit naughty when I'm out with my girls. Bitchy, can't change. I am sexy, naughty, bitchy me. For me, I feel like this is clearly about personality, right? So the skirt, it's fashion-based. Naughty, that's thought, and then bitchy in this case, it's not like actually being a bitch, right? It's more It's attitude. It's more of an attitude, and it's like, you know, I'm the kind of girl that knows what I want. So you know, it's like if you're not happy, then too bad. And I remember it's funny how you just brought back a really good memory of mine. I remember when I was singing the song, I was thinking about what was I gonna actually think of, because I normally, you know, I fantasize something and then I sing it out. So I was thinking that I was in a club, you know, and that really brought back my memory. I pick all my skirts to be, it's more like a girl going out clubbing with the girls, and you know, just I know what I want pretty much. So the next bit, can't change the way I am, Yeah. sexy, not bitchy me. So See, that's exactly what so I it's was like this is you. This is my personality. No one can Exactly. like touch. No one can change me. No, I am who I am. I am who I am, and I'm gonna go out and party like the person that I am, not trying to please anybody. That's pretty much what I was thinking when I was singing the song. Yeah. Okay, so truly being yourself. Yes, of course. So the next bit, I'm the kind of girls that Girls don't like. Exactly. And in this case, what do you mean by that? You know what? To be honest with you, I have more guy friends and gay friends than girlfriends. If I do have a girlfriend, well, I have one very best close girlfriend, which, you know, we grew up together since, you know, I was 8, and she's still my best friend today. But a girl to be able to understand me is like, it's pretty hard and challenging, probably because, you know, you know, in the other interviews, I was mentioning about how I don't like being, you know, I don't like being dramatic, and I don't want to waste my time being dramatic. So I'm pretty straightforward. You know, I tell people what I like, what I don't, and I try not to. First of all, I never become someone else. You know, you have to be comfortable. Yeah, always good to be true to yourself. Yes, right? exactly. Okay, I'm the kind that boys fantasize. So that's just saying like boys think of me. Yeah, right? I mean, like I said, you know, to be a cool girl, sometimes, you know, ภาษาอังกฤษงอนที่เรียกว่าอะไรอ่ะ Ngon sulking, throwing a tantrum. Yeah, exactly. Like when you're sulking all the time, or when you're like throwing a tantrum all the time, you know, like, I mean, who would want to be with a girl that's like that, right? I mean, so I'm like a cool girl that guys want to hang out with, and you know, I'm easy. I'm having the word wait for the word easy. Easy meaning by
I'm outgoing. You know, I'm able to talk to. It's like really chilled. Talking yeah. to people. Yeah. I may seem unapproachable, but that's only to the boys who don't have the right approach. See, it's like I don't like to waste my time with people. I mean, if we're not talking about the same conversation, or if we're not talking about the same kind of music, there's no point. No point. Can this be related to the first bit, like, because sexy, naughty, bitchy, like some guys, they see that in the girl and they're like, oh, no, I don't want to like, กล้าเข้าหายาก. Is it But something? that's so boring. Yeah. That's super boring. So you want to actually approach a girl who is, who let's say is not sexy and who is not fun at all because she's not naughty. And you know what? I think having a girl who knows what she wants is better than saying, whatever, up to you. You know, who has an opinion? Right approach or ride that makes a girl like me want to hop in and roll. That's like hop in and roll in this case. With the It's party. like hang out with. Yeah, exactly. Okay. Exactly. People think it's intimidating when a girl is cool with her sexuality. Yeah. They do. When for real, it should be a natural thing where you can really talk about your how confident you are, how much you love your body. You should love your body first of all. You know, I mean, you know that I think women these days go through with, and you know, suffering from just not loving themselves enough, that they would go do something that's not good for them. You know. And at one point, I was going through the same kind of phase where I was like, what do I have to do to make people actually love me for what kind of body do I need to make people love me? And just that just made me said to myself, like, no, people should not love me for my body. They should love me for who I am. You are, yeah, exactly. You know, they should love me for who I am. They should actually, they should love me for everything about me, and most of all, you have to love yourself. Okay, so the next bit is probably, I feel like a really strong sentence. I'm a 180 to the stereotype girls staying home and being innocent. So in this case, 180 is kind of like metaphorical. So you have these standards like, oh, girls have to be staying at home, being innocent, but you are this complete opposite. And you're free. So, because if I'm explaining myself as a sexy, naughty, bitchy person, I think I am pretty. Yeah, my statement is pretty strong. My mouth never takes a holiday. Yeah, that means I'm talkative. Talkative. Yeah, like I'm talkative. I'm you know, I like to talk. I have like that. คือต้องบอกก่อนว่า you know, the perspective of people. When they think of music, that's why music take you different places. That's why they say music and lyrics take you different places, is because people imagine things differently. You know, this is the way I imagine the song, not to be honest, not because we're in front of camera, but you know, we can also take this really dirty. Yeah. You know, and am I really like that? See? So I mean, you can actually do anything with imagination with songs and lyrics. Very subjective. Yeah, exactly. But this is more of how I think of myself. Because at first I thought my mouth never takes a holiday. That's like drinking, like partying. Oh yeah, you can take it. Oh, it can be dirty. Trust me, it can be really dirty. Yeah. I always shop with the things I say. I think people do that a lot when you're so confident that you're not sure with the things that you say, that if people can take it. So, you know, like saying whatever because, you know, you're just so confident with yourself. I was always the kid in school who turned up to each class about an hour late. Yeah, well, you know, as they say it's never good to turn up late for anything, first of all. Was that true? Did you turn up an hour late? I did sometimes. You know, I mean, to be honest with you, I mean, there's always something that's happened, Of you course, know, yeah. you know, and yes, professionally and unprofessionally, and it did teach me a lot of things. And I think, but the most important thing is to turn up on time,
but when you're 15 minutes fashionably late, then that's I think Okay. that's okay. Yeah, sometimes. Yeah. Sexy naughty bitch in me. So on the 11th and the 12th of October, Royal Paragon Hall, the concert will be happening, and you're gonna see a lot of perspectives that from me that I've never, expressed or shown anybody before, and I think that you're gonna see a lot of sides of TATA because now that I'm also a mom. I'm also the show director, I'm also the artist that's performing, and all the details that I put into the concert. Yeah. โอเควันนี้นะครับผมก็มีตั๋วคู่2ใบ ว้าว แจกเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนอยากไปดูพี่ทาทาร้องเพลงสนุกๆก็คอมเมนต์มาด้านล่างครับว่าชอบฟังเพลงของพี่ทาทาอันไหนมากสุดแล้วก็ทำไม คือถามว่าพูดไปเถอะภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆเพราะว่ามันเป็น universal language นะมันเป็นภาษาที่รู้กันทั่วโลกแล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าอยากให้คนจำไว้อย่างว่ามันไม่มีอะไรที่ผิดหรือถูกแต่ว่าถ้าเราพยายามความพยายามนั้นมันจะทำให้มันเกิดผลที่ดีซึ่งถามว่ามันเป็นอะไรที่น่ารัก แน่นอน มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องภาษานะคะที่ล่าสุดพาไปเจอมาเนี่ยเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วประทับใจมากพาไปซื้อน้ำหอมใน duty free ของที่มิวนิกนะคะแล้วก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ขายที่เป็นคนเป็นแคชเชียร์นั่นแหละคนแรกเดินเข้าไปหาเขาก็เราก็รอในแถวคนแรกที่เดินไปหาเขาก็เป็นคนจีนแต่พูดภาษาโรมาเนียพูดโรมาเนียเลย I don't know but he was speaking it and I was like whoa that's pretty good and it wasn't German ไม่ได้เป็น German นะแล้วอยู่ดีๆอีกคนนึงเดินไปข้างหน้าก็เป็น German ก็พูดภาษา German ใส่แล้วพอมาจีนก็พูดจีนใส่เราก็แบบงงมากจนมาถึงคิวของเราพอคิวของทาเนี่ยเขาก็พูดภาษาอังกฤษด้วยแต่เขาก็บอกว่าถามทาว่าทาอยู่ในอเมริกาทาอยู่ที่ไหนเขาก็เห็นพาสปอร์ตมั้งอะไรอย่างเงี้ยทาก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นคนไทยเขาก็พูดภาษาไทยกลับมาหาทาแล้วเขาก็บอกว่าผมเป็นนักเรียนพูดชัดด้วยนะพูดชัดเลยผมเป็นนักเรียนภาษาอยู่ที่นี่แล้วเขาก็เลือกอาชีพที่คือต้องพูดกับคนด้วยหลายๆภาษาเป็น linguist มากๆใช่แล้วก็คือแบบคือลองคิดดูดิทา impress กับเขามากเพราะว่าทารู้สึกว่าเขาไม่ได้กับเรื่องความพยายามฉะนั้นทาคิดว่าอย่าไปอายมันเลยถ้าเราพูดผิดเราแก้ไขเราทำดีที่สุดมันเป็นตัวของเรานั่นคือพอแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องแบบaccent เป๊ะหรืออะไรแต่ทาว่าความพยายามนั่นคือสิ่งที่น่ารักเกี่ยวกับการที่เราอยากจะพูดภาษาอังกฤษมากกว่าทาว่ามันไม่เคยผิดที่เราจะสมมุติว่าเราไม่แน่ใจว่าเราพูดยังไงหรือพูดถูกหรือเปล่าแล้วสมมุติเราไปพูดกับฝรั่งอย่างเงี้ยเราอาจจะถามเขาว่า did I say that right คือถามเขาเพื่อที่ว่าเราจะได้ได้ฟังบ่อยขึ้นได้ยินบ่อยขึ้นเราก็จะเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สำคัญคืออย่าอายใช่ต้องไม่อายความกลัวนี่แหละคือแบบบางคนคิดว่าต้องแบบ perfect เหมือนที่พี่บอกเลยแบบมีความคิดว่าI have to be perfect เราก็แบบไม่พูดเลยดีกว่าผมคิดว่าถ้าเกิดเราพูดแต่ว่าเราพูดผิดมันดีกว่าแบบไม่ได้ใช้เลยใช่ถูกต้องแล้วก็ทาก็รู้สึกว่าเราก็เหมือนเก็บความรู้สึกบางอย่างด้วยนะจริงๆทั้งที่เราไม่จำเป็นต้องเก็บเลยมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งฝึกยิ่งดีเรายิ่งฝึกเรายิ่งพูดเรายิ่งดีเราก็ยิ่งเก่งขึ้นด้วยใช่แล้วก็ทาว่าอย่างแปลเนื้อเพลงก็เป็นอย่างหนึ่งที่ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราฟังนักร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีการที่ดีที่จำได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดมีสถานการณ์ที่ต้องพูดภาษาอังกฤษนะครับไม่ต้องกลัวครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยจริงๆคือใช้อะไรGoogle Translate เนี่ยก็ดีนะก็ดีไปอย่างหนึ่งแต่คือเราก็ควรที่จะเรื่องล่าสุดพี่นะไปนี่พี่ไปอยู่เยอรมันแต่พี่เนี่ยไปร้านเป็นร้านขายกาแฟItalian Coffee ในร้านเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยครับในร้านเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
แต่เราเนี่ยด้วยความที่เราเป็นคนชอบภาษาเราก็บอกว่าอูโนคาปูชิโนแล้วเขาก็หัวเราะมาโอ้ซีแล้วเขาก็แบบจัดการเลือกกาแฟให้แต่ในความรู้สึกเราตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักออกแบบน่ารักที่เราพยายามจะพูดภาษาของเขาเพื่อที่เราจะได้คอมมิวนิเคตกันคือเรากด Google Translate ก็ได้แต่ทารู้สึกว่าเราก็จะมีตัวช่วยตลอดป่ะง่ายเกินนะเนาะแบบแล้วหน้าตอนที่เขาเห็นว่าเราพยายามพูดมันช่างเป็นหน้าที่แบบว่าเราทำให้เขาหัวเราะมันน่ารักดีทาไม่ได้ดูว่าทารู้สึกว่ามันอยู่ที่ attitude ของเราว่าถ้าเรามองให้มัน negative มันก็จะ negative แต่ถ้าเรามองให้ positive มันก็ positive Uno cappuccino 1 cappuccino Uno cappuccino แค่ basic ให้ get the message across ก็เขาก็เข้าใจ ใช่ พี่ทาทาครับวันนี้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก That was really fun Thank you Yeah Best of luck in your concert Thank you Hope you have fun Please come if you can Definitely เพื่อนๆเคยฟังเพลงเรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจคำที่นักร้องพูดไหมครับนั่นก็เป็นเพราะว่านักร้องเนี่ยเขาร้องให้มันเพราะเลยบางคำเนี่ยอาจจะแบบเบลอๆหน่อยเลยวิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับก็คือเปิด lyrics ออกมาดูแล้วก็อ่านทีละคำใช้ dictionary ได้แล้วก็แปลเป็นคำถ้าเกิดเรารู้ว่าเพลงนี้มันมีธีมอะไรอยู่แล้วเราก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นครับอย่างเมื่อกี้นะครับผมก็ได้แปลเพลงกับพี่ทาทาทำให้ผมเนี่ยเข้าใจเนื้อเพลงมากขึ้นการแกะเพลงเนี่ยมัน subjective มากๆเลยแปลว่าไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนี่คือแล้วแต่อารมณ์ของเราเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเจอกันเทปหน้าสวัสดีครับ